Center Diphu along Ingdeng 31 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kedolo. Pini ke lake Laso chepate, lake, isi kachepate lo si. Kelang la, nang non kopilo nangthak le? Jarong. Jarong si kali. Oke la, pini patang nangji, lason ma lake? Penang patang nangji. Penang patang nangji. Lason lo di. Lake Jarong si thak. Jarong si thak. Thot nelitum la Phuloni Jutang Asong amaiphu, mane Jutang Havar amaiphu aphan nelitum, aphansi nelitum isi karju pani nelitum district lo. Lasi nelitum nang kuning lo. Penang, tumi pen kecheng, pini an ko-an angdeng nambom lo? Tumi pen kecheng lo. Sai angdeng abang ke apor ateng pen chenambom lang. Chepate ason nang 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 apor ateng pen chenambom lang. Chepate angthung abang ke ha dak Longsing Anghoi chetai lang, kisi sipin pen. Kerja chepate pen bom lo. Pen chonbok lo chetai lang, nang Rimsomar atum, Rim Sampung kebun chepate pen bom lo. Keklem kedam lo, ekdom, kebine keklem kedam kasik sake non ta theklong ke ave lang. Mana mat ke lapuson sungkung sungkung apa lagi sung ke ave lang. Saya dak mana kacera dua kacera dua. Si sungkung kan ke ave, tak joy pik kita kali ya. Ini sungpik kan tak. Penap penap deke bangji tame mesen me-etji lasonsi, kepha pon ke jeno. Pini pen pini ang ateng an putangte nat ansi mene angka mesenji pusi ning kethekong. At chitu pen. Choro lo ni, lapu ik, Phuloni Havar Jutang amaiphu aphan tame, si nang. Lapen nelitum puthot dak Hambu Pathi alongsi vangthuiklo, Hambu Pathi nelitum thekponlo lapen dak kangkrung kangsai aphansi non neli arjulong ko, labangso aphansi ko-an, nana terang nelitum pato patu bom. Ko-an terang lake Norwest Tarabasa lapen ke Arnamati. First round lo, la Norwest Tarabasa atumsi chepai ponlo laso first round kepathulo. Kadokave terang pa non kachepate bom. Non kachepate bom ke terang pilo, kadokave kevang sitame vang bom lang, non amela kethap bom lo. Non kechengsi angdeng. Kechengsi lo. Kadokave kachepate-etji aphansi nelitum ahin pen ta choningrilo, lapen ke alangtum ahin pen ta nelitum kipu ateng pen responsible nang-edunsi, mane kachinghon laso khela ansi national an kepaledun lapen un poite international an kepaledunji aphansi alanglitum ta nangchepatedun non vang-etlo. Choro alangliphan lam karlok pon pon. Pini mane abang ke ison bak kelang pen ajoine. Mane abang ke piso ke-en pen ajoine. Koi laso thaksi. Suman padun si koi po. Kaprek kaprek atum. Laso ajoine amat festival. Riso Nimso Rong Aje mate la. Itum ke ilitum pindeng sumpot pen chenglok. Karbi Ri along abang ke. Non Loksima festival along pulote, Karbi Phijur, Chomangkan, sonsi klem, sonsi klem, choboche nang. Kopi pima lason. Kami ilitum mane abang ke Kristan ta dunjui. Alanglitum abang la abang chithe. Oi lason athak kachiplak kachithe. Festival along. Kangkang kado pulo. Ta ilitum jongsi Karbi ante Karbi isivet Karbi pu rat along si paklang dunai pulote lahei kachak kekan jongsi ilitum emethang aniyom aron jongsi chethekthedet. Pini jongsi kirung jongsi chethekthedet. Pini jongsi ilitum chethekthedet. Pini emethang apindeng sumpot jongsi en-edet. Nelitum ladak nelitum lo kachingvai Karbi Karbi Asong tiripi amei pu Soktam Teron akehai alangliphan neli ithe tini karju pani chithiklo. Akehai, penang havar Karbi, 31 havar Karbi Asong ansi ketalo ladak Dengkimo apam along nangli nang manjungson. Kechengsi Karbi Lo Charli Asong ahin Karbi Anglong arat aphan ingdeng 31 Karbi Riso Nimso, havar Karbi Riso Nimso Rong Aje, laso kardom pajirlo. Pini nelitum Karbi Lo Charli Asong atum la Dengkimo apam along kevang along abang ke jasemet pet ladak ajum President Secretary nanglo angkong keklem acherap alanglitum aphan nelitum choro. Ke nelitum aphan laso amei along kevang ke jasemet pet isi avarsai nangkepon do. Ladak abang ke damtang ke nana nelitum association damtang an laso Dengkimo apam along drugs kecho aphai kepacho nana ne pen kevang amonit pu thekthe laso area pen tong kevang ne. Tapi dak abang kapiter atum dopik ta nelitum laso kam det pen abang ke Assam kapiter atum dolo. Pini laso amei along abang ke bang jutang jupat kachepate angbong ana program schedule ketai along tame angbong nangjok. Anti drugs awareness labangso a program along nelitum aphan lam kebijai long ato nelitum jani samlo. Lapen overall labangso Dengkimo apam abang ke festival kebi pon kachepate abang ke nangmesen lake neli jani pun kene mati sita thengno tovar kevang atum cheka. Tovar along atum lapu tame la tovar ulat ini ahormu tame la tivet tivet lapu kelang di tengok. Jasemet pet Karbi traditional ahormu ta kejor ong di la. Lasi labangso adim abang isi center, amen ta center lo apotsi la mo keprang an ke isi a la riso ejang atum kachepate la isi a center lo. Lasi lapuson atum kave Karbi Anglong ahavar pin along tame mesen mesen Rakhi ahormu kirim abang ke unangji, lapen la rakhi ahormu jongsi itum kachi-un pulo tangte, itum tong nang kami paprang ko, tong nang ini paprang lo pulo tangte kita, aku sih itum angsong ni. Tangte, akehai, pini labangso achatai pen hala, labangso jutang along kacherapdunji aning kehang, pini akim somar, bong somar atum lapen korte ingjir atum sitame lapen non lom, pini rakhi ahormu kirimdun bong somar, somar atum sitame laso achatai pen. Araki kecho atum pudet kalilo, kechochi atum jutang kachinghon abang ke kenangsot. Atum pin amade kandun eri neli ta kekan abang kekan ke. Seta kekan chot kali, jutang jongsi angsong pali ta kelang atum ta dun nangji apotsi nelitum ke kelang. Si kekan alokot kelang atum ta do nangpo, kelang alokot kekan atum ta do nangpo. Lalo pulo tangte jutang abang ke ingtangpo. Lapen jasemet pet non abang ke kenangpuson nai abang ke. La ove kimi laso kethurmi atum abang ke jutang ahin abang asapso kapangkre pen hala araki kirim abang si ong. Lason sot abang ke pini dak anerlo sitame nelitum theklong. Lake dak det pu kali, kaprek kaprek adim nangli lang damnon. Anerlo la kachepate na main a-event sot abang ke langdundedetpo. Mo la ajo emahang chechini apor lo pute tovar ta jangje set. Lasi kelang atum tame hala ajo kapathong kulo akelang abang kalidet ni, la kachepate along akelangdun abang si kadokave ta vang nangpo, lapen kekan abang jasemet pet ove kimi atum si chepatedun nangpo, laso abang ke itum ajutang abang ke angkrang dam. Choro la, akehai sir Samson Teron aphan tame la-ansi lam ke tangki kan kardom.